Sempri innoi apu piscau de candu femu piciocheddu, cuddu stani bell'e Casteddu dd'ant totu avvelenau. Cuddu stani bell'e Casteddu dd'ant totu avvelenau. Su stani nostru famosu po s'arigu e sparedda. Lissa cocciula niedda di piscamu fiduciosu poite chi est velenosu ita totu nc'ant ghetau cuddu stani bell'e Casteddu dd'ant totu avvelenau. Intzandus si detzidit a si nd'andai, c'est de allargai sa strada e propriu innoi ci bandat s'ingressu de su stabilimentu. Calmisi, calmisi. Si propriu ci bandat s'ingressu, mi spostu sa barraca prus a innantis. Oh! Totu a spesa de bosatrus, eh! Ma no si dd'eus nau chi ci bandat sa zona industriali e tocat a lixerai totu, depint demoliri is barracas e is burricas puru, circhit si annangiu ca mandaus sa ruspa e ita depu firmai is traballus diaici, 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 diaici. Ma ita ruspa e ruspa, deu seu biviu sempri innoi, faisi fai unu decretu di espropriu. Ma espropriu e espropriu, ma si custu est terrenu demaniali, Fusteti at ocupau unu terrenu chi est de totus, de totus, de totus, de totus. Totu su mundu fiat de totus, prima de si ndi ponni meri calincunu. E immoi ndi ddu boleis pigai de mei po ddu donai a custus capitalistas, ma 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 ma. Lasci perdere queste chiacchiere, fusteti firmendi su traballu de tanti operaius, de tanti operaius. Eh, no si at a podi fai una cosa Ma si ma su mesi in su stabilimentu. Ma si nc'est de licentziai. Cumenti? A chi ddu funt allarghendi su Appunto stabilimentu? stiamo ristrutturando e c'est esuberanza di manodopera! Funt miliardus finantziaus de su CIS, de su CIS, de su CIS, de su CIS. Bella custa! Investint miliardus po licentziai genti. Bah. Ma lasci perdere queste chiacchiere! Ma cosa ne sa? Ma vada a pescare arselle vada! Ma lo sa quanto spesa comporta fermare questi lavori, custus traballus, custus traballus. Duncas, duncas, bosatrus ci gorangiais e deu ci perdu. Ma no si dd'eus nau chi ci mandaus unu camiu e ci portat sa barraca aundi bolit, no si dd'eus nau, no si dd'eus Ma nau. deu tengu tanti perdita a lassai sa scaffa. Tanti perdita, ca ci perdint is bixinas, is burricas. Ma deu tengu tanti perdita, ci funt is dannus moralis. Eh, ci perdint is bixinas, is dannus moralis, certu, perdita, poi si depit andai. Senta, signor impiegato, deu seu biviu sempri innoi, de candu ci fiat sa bon'anima de ajaju miu, e imoi ndi bandu. Si podit sganciai set'otuxentus mila francus. Eh, set'otuxentus mila francus! Si bolit po pagu si ponit, set'otuxentus mila francus. A mei non mi cumbenit a mi trassi de innoi. Bandiri a si fai donai su dinai de is meris suus, bandi, bandiri! Bandiri! E c'est fogna, minerali, mercuriu, colera, ti campu de sa galera dd'acabit a ddu tirai. Po mei bandat tropu mali po unu disgratziau. Cuddu stani bell'e Casteddu dd'ant totu avvelenau. Oi stani miu adiosu Seu po si dispidiri Ca mi tocat a partiri cun su coru dolorosu. Bollu essiri speranzosu e.